Masangnya kedeketan. Kenapa masangnya di situ? Orang lewat. Ya pada kabur lah, petasan ini mental. Berhenti, berhenti. Ini ada apa nih pagi-pagi geroyak-geroyak sedembang-gedembrang lewat kampungan gua. Hei, kayu gelondongan, kayu cendana, pagernya gawat jangan lu permisi. Ya. Hei, ini rombongan dari mana lu? Kemana lah kampungan gua lu permisi. Abang pagi-pagi galak banget. Bang, sebelumnya Apa, Bang? Lu bilang apa? Galak banget. Dari tadi gua belum dikasih kopi. Ini teh kapan? Teh aja lagi. Bang, nyari sebelumnya maafin saya sama Bang Pai yang minyak babenya beserta rombongan kalau sekiranya kedatangannya kurang enakin di hati abang semuanya ya. Sebelum ayah awalin kate Bang, assalamualaikum. Ayo lu pantun. Iya. Iya. Siapa pantun? Ya lu duluan. Eh bang, kalau emang kayunya berjalan papan, jangan lu gotong, jangan lu bawa lari. Iya. Kalau ini rombongan dapat tujuan, ada penangkap. Jadi abang belum tahu lantaran Bang Kayo minyak babenya beserta rombongan datang kemari. Belum tahu apa dia mau ngomong bawang di belakang. Bang Kayo mau bener ngomong bawang. Kurang kayaan lu satu di belakang. Kalau kata Bang Pai, ada siang, ada malam, tentunya pasti ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran Korista yang ada di dalam, kagak mungkin nih Bang Pai yang menyababnya beserta rombongan saya anterin datang kemari. Lantaran siapa? Lantaran Koriska. Bilangin Bang Pai. Ya, Oh, di sana tiga. lu banyak banget. Kang Gado-Gado satu, Kang Rujak, anak kampus. Kagak ada cenderungannya, Yang leweng. mana? Bang Pai ini Koriska anaknya siapa sih? Lu denger kagak? Anaknya Bapak Agro. Bapak Agro. Iya. Jadi anak juragan gua. Lah iya bener. Yang cakep, yang demplon, yang belau-belau. Bener. Saya kagak salah lu beli lemari, tapi saya kagak ada kunci. Ya. Kagak salah Bang Pai datang kemari, tapi saya Koriska dia yang punya nih. Koriska jadi gak ada yang punya. Udah ada yang punya lu pulang. Bang Pai ini Koriska gak ada yang punya, pakai kita kawin aja sama janda Bekasi. Banyak janda sono. Kalau kata Bang Pai kerucuk kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Pai yang ngajin. Lu tuh bau banget sih. Ngomong apa bekuah begitu? Tadi gua mandi kagak ada odol. Tambah, kagak jadi mandi kagak ada air. Kerucuk kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Pai yang ngajin. Iya. Biar kata perawan Koriska udah ada yang punya, kalau Bang Pai demen siapa yang bisa ngalangin? Waduh. Keras datang kemari mau jadi. Iya. Alangin. Wah, masuk nih. Jangan ini terus. Apa tambahin ya? Kalau bensin udah bakal ngisi. Ini yang betutu masuk tusuk dalam kuali kudu masak. Ya. Ini palang pintu gak ngizinin lu masuk sebelum persyaratannya. Waduh, jadi kalau mau dapetin perawan Koriska ada syaratnya. Ada syaratnya udah takut lu pulang. Bang, kalau Bang Pai naik perahu pasti dia timbang beratnya. Kalau Bang Pai boleh tahu berapa banyak persyaratannya? Lu dengar ini kepiting dicapit kerang, kerang ngumpet di lubang batu. Ya. Pasang mata lu terang-terangnya ada penjagoan gua tuh satu. Yang mana? Nih, ada jalan. Wah, lu. Tunjukin. Abang boleh tali samanan. Pelan. Ih, jantung anak kecil. Ahe, ahe. Musik. Musik. Tuh. Daripada nyontek. Asal lu tahu kemarin di Cirebon 20 bus buset si doi sama. Oh, di Sakti. Dia sama. Kenapa di Sakti? Dia nggak sakti. Apaan? Gimana urusannya? Tinggal ngikut. Tadi kata lu suruh bekelai, itu ngapa dinari? Dia emang jalannya begitu lagunya. Ya itu tetap bekelai. Bekai. Kalau soal bekelai mah Bang Pai jangan diraguin lagi. Di Bekasi dia juara main pukul. Pukul silat. Bukan, pukul beduk. Kalau soal bekelai ikan bawar di pinggir kali, Abang jual terpaksa Bang Pai yang bakalan beli. Bintang sawan ayah hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan nih Bang Pai yang ada? Yang mana? Kan yang mau enak dia. Pokoknya kita yang dapat dibayar. Kalau mau tahu dalamnya rawa, ini mau tahu yang namanya kalismanan. Kalau mau tahu yang namanya jawara bukan gue sombong, sedikit gue buka permainan. Musrik. Musik. Gas. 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 Gimana bijinya keluar buat? Lawan. Buahnya yang mana? Bang Pai. Yang mana, yang mana Bang Pai? Yang mana? Ini yang mana? Ojai, ojai. Ngapain dorong-dorong gue sih? Bagian lu tadi gua enggak. Cari tahu gua beli. Apa sih? Ayo lu. Apaan? Pantat. Iya. Kempes. Barangan banget lu. Lu sembarangan ngatain gue bantet lagi. Emang model lu kayak bantet. Kalau udah waktunya johor bye-bye kesambet. Kalau udah waktunya isya buru-buru abang ke musola. Maksud lu? Biar kata badan gue bantet tapi mantan gue Laudia Cynthia Bella. Ntar dulu. Ya, amplop kurang dah. Ngomong mulu maling. Ngomong aja. Bang Jampang si jago dulu kumis melintang dadanya berbulu. Cakep. Bang lu jadi orang gak tahu malu. Iya. Gimana warung lu ngutang mulu. Gue pengen lama pantun lu. Apa ngantain gue ngutang mulu? Iya. Lu gede begini siapa yang ngempanin? Emang siapa? Gue ngutang buat gedein lu. Emangnya lu siapa? Lu nampar enak banget. Gua nampar pulang-pulang begini bantet. Lu begini. Tangan lu gede, gue kecil ya wajar, gue kenceng. Emangnya lu siapa? Lu kagak tahu siapa gua? Kagak tahu. Bener-bener kagak tahu. Kagak tahu. Tadi satu mobil bego. Oh iya, tadi di belakang mobil. Lah iya, dia tadi muntahkan. Jangan bongkar-bongkar di sini, bantet. Kan malu tuh. Tadi berani ngatain gua. Iya. Bang, paling enak makan lepet, minum kopi bareng si temon. Maksud lu? Di Jawara perutnya pada belipet, di Jawara namanya Pokemon. Ah, di belakang. Ngatain gua lagi, Tat. Iya. Satu keluar. Ayo, Jakarta kota saya ini rawa beong kampungnya Jawara. tahu. Lu ngomong yang sekarang ini, kenalin gua Arman Maulana. Siapa? Arman Maulana. Bohong. Kagak ya, takut. Siapa? Arman Maulana. Arman Maulana. Iya. Pergi ke tepi muara pakai helm, pergi mandinya ke Danau Sunter. Lu jangan ngaku Arman Maulana bintang film. Semalam jadi kang kemidi puter. Ayo lu. Ayo. Ayo. Kamu punya pantun? Ya, masih ada gua. Apa lagi ayo keluarin. Orang tua duduk di pagar. Cakep. Muka lu tua, bibir lu jember. Pantun-pantun gua. Dan bibir gua jember. Iya. Orang gua cipokan sama pacar lu. Wah, diambil pacar. Pantun udah habis. Kita lagi dah. Punya pesan buat Bang Pai. Apaan? Mau pantun lagi. Bang, ikan dipepes warnanya hitam, kuping merah karena dijewer. Maksud lu? Nyari bantet sama kempes mau berantem, siapin duit buat pada nyawer. Iya. Aku kena pantun lu. Hebat lu. Bikin pantun. Jangan mau kalah sama. Lah dapet lu duit. Jangan nyawer dulu. Kasih sawer. Mas, ayo, Man. Ya, kagak semangat nih. Juragan bawang, ayo juragan bawang. Juragan bawang. Jangan apa jadi recehan. Udah disiapin ya. Bang! Bang! Ayo, lalu bang, Apa sih, Tat? lu jawara. Dari sini kurang sopan banget lu. Kenapa? Lu berantem pakai tangan, Aku pakai tangan. lu pakai kaki. Amat sih. Tangkep nih. Iya. Berantem, berantem. Gua apa jadi ngajak kau? Lu kemarin gua suruh berantem, gua punya duit. Lu lawan, lu menang. Semua juragan yang nyiapin cepet buat lu. Bener. Bener. Dari Bukras. Bukros. Galak banget. Bang Pai gua gak kasih masuk. Ya. Ayo. Lu menang, juragan nyiapin cepet buat lu. Oke, siap. Menangin. Lu kalah ntar naik kereta. Aduh, gua mau. Gua mau berantem ini. Udah, udah. Mana juragan? Tahan dulu, diam. Apa sih? Lu gede doang kalah. Mama lu juragan aja lu. Ayo, Bang, turun. Ya. Yang gede aja kalah, apalagi yang bentet. Lu nggak tahu belum. Al, Namanya Al. Al bintang film. almarhum. Lu pulang nyari. Jadi lu yang mau ngalang-ngalangin juragan. Gua yang ngalangin lu. Lu pulang. Buset. Nyali lu banyak melawan gua. Tuh, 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 tuh. Bang. Roti buaya, kembang kelapa, di Betawi dibuat arak-arakan. Nyari ilmu gue emang kagak seberapa kalau berkelahi ucus lu gue berasa. Waduh. Nyari buktiin. Lah dibuktiin. Buktiin nyari. Buktiin. Main pukul. Main pukul. Iya. Bang, duit gue pasang duduk pukul tong-tong ke itu. Gua muter-muter. Nyari dua jago muda tonton rame-rame. Nih, wes. Wes. Bego banget lu. Lu mau jual. Kita mau jual kita lu. Ayo, lu juragan gua udah ngebet ini. Biarin. Gua juga ngebet. Ngebet ngapain? Lapar makan. Lu pukul, Lu pukul. lu pukul, lu pasang. Oh iya, guys. Ini. Guys. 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 Guys, mari. Guys. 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 Curang banget. Cakep, aduh, udah, aduh. Jelek, gua jalan rapi banget, pulang jelek banget. Apa? Ya, lu rese banget lu. Kawan nih, gua takut. Lu sini. Biarin gua borongin semua. Gua beneran lu ini. Takut mulu, bego. Tenang, juragan. Nyari kita borong semua. Gini lu. Jangan jatuh lu. Sakit. Kagak gua ngelawan dia. Gua geli. Ada lagi apa yang cakepan dikit? Mandra. Siapa? Lu Mandra. Ini yang lawan gua nih. Lawan lu. Pakai sendal lu udah panas banget. Bilang begitu. Pelan-pelan bego. Nenek gua lagi tidur, bego. Siapa suruh nenek lu tidur? Lu ngapain datang kemari? Mau nganterin juragan gua masuk di pelaminan. Juragan lu siapa namanya? Bang Ripai. Ripai. Iya. Orang yang mana? Oh, yang megang kembang kelapa. Yang megang kembang kelapa. Itu. Iya. Manis juga. Lu doyan? Kagak nyangka gua. Bang Pai mau duduk di persalinan. Pelaminan, bego. Gua kira lu jelek doang, budek juga lagi. Bang Pai mau duduk di pelaminan. Lah iya. Lu cium tangan gua. Lah ogah. Lu ogah. Lu cium kaki gua. Lah apalagi? Lu ogah juga. Kagak. Lu cium bibir gua. Baru boleh masuk. Kira gua cowok apaan? Lah lu kan kemarin doyan banget sama gua. Tiap malam minggu lu minta sama gua. Gua ngigo, itu ngigo. Iya. Ini mau pantun mau pelai. Lah terserah abang. Serah abang. Lah dengerin nih pantun gua, Bang. Iya, eh Bang Bang. jalan-jalan ke Palmera, rujak benih di atas papan. Iya. Baju abang boleh jawara. Cuma tampang abang kayak kang ojek depan. Dia tampang gua kayak tukang ojek depan. Iya. Gua tanya sama lu, Dewi Persik jandanya sama siapa? Lah sama siapa? Ikut tanya Dewi Persik jandanya. Ya sama siapa? Ya sama Saiful Jamil. Lu. Lu nanya. Lah gua kata sama lu kali. Bang jalan-jalan ke Kalimantan jangan lupa beli kembang melati. Lah iya. Dia tampang gua kayak tukang ojek depan, tapi ibu gua Krisdayanti. Ibu gua Krisdayanti. Ya lu di rumah ngomongnya Apaan? Ibu. Lah emang apa? Lu. Lu mau pantun lagi? Lah iya. Apaan pantun lu? Eh bang jangan suka minum arak. Iya. Mendingan lu minum teh poci. Iya. Badan lu jangan bergerak, ntar lu gua kawinin sama banci. Ayo. Apa dah? Pantun lagi nih. Lah iya. Bang bunuh orang masuk penjara. Iya. Main bola kudu ada kiper. Lu ngapa muter-muter sih? Gua nyari pala mas Angge. Gua duit. Lu parah tuh. Bang bunuh orang masuk penjara. Main bola kudu ada kiper. Baju lu boleh jawara, tapi hidung lu kayak roda koper. Kecil. Gua gede ini bang. Itu lo bang. Ayo, dah. Udah lama-lama bang. Tali silaturahmi bukan hanya lebaran. Tali apaan? Tali silaturahmi bukan hanya lebaran. Iya. Tapi kita jalin dengan tali kesadaran. Iya. Menang kalah bukan jadi ukuran. Iya. Tapi kita jalin dengan tali kesadaran. Ya, sikat. Bang, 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 bang. Oke, nyari tali sampai pulang. Kasihan banget dah lu. Ayo kenapa? Kalah, kasih kalah. Kasih kalah komunis kalah. Habis buat apa gua? Komunisannya. Udah main pukul dulu. Gua pukul nih lu tangkap. Iya. Gua pukul nih. Nih, lari. Yes, yes. Hey, yes, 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 yes. Hey. Lu lah. Lu pulang sama pulang. Hebat lu menang. Lu sono bego. Malu panjang banget. Lu hari menang nyari, jago banget lu menang. Kalah dia sama gua, lu kagak lihat apa? Lu menang. Kalah monyong. Lu ngapain ngumpet-ngumpet aja gitu? Ah, gua ngantuk. Ngantuk sama. Gua tidur ayam. Lu tidur bebek. Lu jadi mau gimana, Bang? Lu gimana Kasih jadi? masuk Bang Pai ke dalam. Oh, Waduh, Bang Pai mau duduk di pelaminan ya. Wah, kagak ngerti nih, gue udah jauh-jauh. Bilangin Bang Pai pelaminannya gue terbang ya. Gue duduk di hambal, Ambal gue betot, duduk di ubin. ubinnya gue cor. Lu kalau kaya, pasti apa? Nyari dong pantunnya. Lah, pantun jadi bekelai jadi guling-gulingan gue lah. Eh, cucuk kampung Seruni, buah buni di dalam gua. Ya. Eh, lantaran gue takut jadi berani ada calon bini gua. Mana? Nih, calon bini gua. Nih, calon bini gua yang kelima. Lima apaan? Dari tadi ngeliat gua kedap-kedip mulu dari tadi. Lo orang terakhir tangan Iya. Bang, paling enak goreng ping-ping mateng taruh atas piring. Bang, di depan gua ngomong jangan kelamat garing terbatang leher lu kejek batang suling. Dangdut. Iya, emang enak. Eh, umbul-umbul warnanya biru, biru. Ayo taruh di beribu, ribu, ribu. Bilangin Bang Pait, eh jangan seneng dulu, jangan buru-buru. Nih, yang lain boleh jatuh masih di nomor satu paling lagu. Apa? Ariel Noah. Bohong. Sombong banget. Lu aja artis-artis gue biasa aja. Lu minta salam? Ariel Noah. Kita jangan di atas bis lu lagi. Apa lu ngerti ya? Lu pulang. Ya, Bang, naik kereta. Bener anak malam itu bohong itu bohong. Lemes Lu angkat suat lu di mulut lu. Au, jiman kalau ngomong. Lu yang gimana? Udah pukul nih, adik. Udah panasan nih. Naik kereta jurusan Tangerang sisik milik berkawan-kawan. Iya. Nih cerita biar kata jalannya perang mati menjelik masih saya lawan. Waduh lu mau lawan adik. Buktiin adik. Buktiin, Iya. tonjok pukul. Lu yang tonjok pukul. Kita sembunyi hitam ambil satu dua sumpelan. Apa? Nah, gua kuat ini. Gua mau main pukulan nih, adik. Silakan, siapa ini kayak sebo? Apaan lu? Eh, siapa sih semangat? Bang, kita sembunyi hitam ambil satu dua sumpelan. Ini dua jago mau berantem ke kelas. Siapa yang bakal jatuh dua? Dua. Dua. Kecil yang kumis lagi. Apa jadi blok-blokan di sini, Bang? Ya banteng lu. Eh, gua kemari. Gua kemari. Ini orang petasan iseng amat sih. Sampai yang masuk. Musik terusin. Lagunya ganti musik ya. Apaan? Emang lagi lagi pengen diganti. Bang, tolong, Bang, tembolok Kalimanjangan tinggi jauh di pasar Kuitang. Bang, tegolok daripada buat pajangan, bilang lu beli buat beli bayar utang. Bang, api. Nyari main golok nyari. Salah tolong. Lu ngapa nggak saya lebih sih? Ya, lu mau main sama Bang Baino. Bener sih. Nih, baru bener. Ayo, tadi ngantengin golok. Ayo. Jangan pulang, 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 pulang. Lah, tapi ya lah. Dari tadi nggak ada, nggak ada yang gocap apa? Gocap, gocap, gocap. Oh, nyari menang lagi gocap. Eh, sih. Banyak banget nggak jadi kawin. Ini jadi-jadi. Rasa. Girang gua lu gemes-gemes banget tuh. Sampai monyet. Ini hari ada ilmu. Oh, ilmu apaan? Ilmu bacok cot gua darah. Oke. Berani nggak darah? Berani. Ini gua bacok cot gua darah. Ya, tahu. Ya. Berani nggak darah? Berani. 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 Ini lu lihat nih. Oh, darah. Sama bos saya. Habis gua pulang kedinginan ini. Bang, bagaimana jagoan abang udah pada jatuh semua? Eh gocap gocap. Syarat pertama udah bang lakuin juga ada syarat yang kedua. Waduh, jadi mau masuk ke dalam ada syarat yang keduanya lagi, Bang. Ada syarat Kalau begitu sebutin aja dah. Potong kayu pakai gergaji, gergajinya pengen tajamin. Ya. Yang namanya orang Pondok Gede bisa ngaji lagu sedihnya, juragan gua pengen dengerin. Oh, jadi syarat keduanya kudu bisa ngaji, Bang. Ngaji bang. Tadi sirat simbol dunia, ngaji simbol akhirat. Kalau soal ngaji mah Bang Pai jangan diraguin lagi. Di Bekasi di mana majelis taklim didatengin. Oh dia ngaji di dagangnya bang. Emang Tidak barang tentunya ngaji bang, bang kalau soal ngaji numbuk ketan jadi uli, ulinya yang enak kudu ditapein. Bertahun-tahun nih anak Bekasi pinter ngaji lagu sih kayak abang minta tolong didengerin. Cakep banget dah. Belum. Assalamualaikum ya abil kiram inna jami'a بحرمة هذا في المجلس عقدة النكاح وقبلوا بترحيم رسولي برحمتك يا أرحم الراحمين. Wah, cakep dah bang. Abang ngaji nih temen ayah nangis nih lihat tuh. Lu ngapa nangis? Terharu? Hah? Ngapa? Lagi gua setan. Lu ngapa dari tadi? Masuk Pri. Udah bang. Lagi gua kita lu injek lagi jangan ini. Cukup Ayo dah bang, bang. gimana bang? Masalah silat lu jago, masalah akhirat. Gue nggak bisa bilang apa-apa bang, mangga bukan sembarang mangga buat ini apalagi. Mangga bukan sembarang mangga nanti kayak Bang Pai yang boleh bicara pada. Ahlan wasahlan. Ahlan juga bang, assalamualaikum. Allah.